Muzeeyi Enock Nsiimire okuruga omu kyaro kya Mirama omuri disiturikiti ya Rwampara yaatwarira Dokita Celestine Barigye ekirabo eki arabize omu kuhandiika okumwebaza ahabw'emirimo mirungi ei akoreire eirwariro rya Mbarara Referral na n'okukira oburwaire obwabaire nibumuteganisa. Yes, naija kukita omu buhandiikye nka witness, kuwitinesinga people's view about his goodness to people. N'abantu bakye ab'okukora nk'eki ahabw'okuba yes nobaasa kuhurira abantu nibagamba iwe nobyesarizayo kwonka mbwenu we ataire omu action ya producinga plaque nk'egi yagireeta. Nsiimire naagamba ngu eirwariro rya Mbarara Referral rimuhweraire kurwanisa kandi akakira oburwaire bwa kansa y'emiringo ebiri ekurataine. Habirahwire emyaka nk'ena baija bankwatamu endiijo cancer of the blood vessel of the urinary bladder ey'omu ruhago ei barikweta papilloma. Nsiimire owaabaire Agriculture Officer wa Mbarara District hati nayenda gavumenti eyongyere okushagika eirwariro eri barikutamu ebyoma by'amaani. Gavumenti of course eine role byona nk'ebi bakukozesa ebi nareebire omu Cancer Institute Murago na n'ebinkureeba aha ebyo ni provision za gavumenti. Nindeeba omu theatre nkahi emirimo yoona netambura gye n'abashaho nibakora kandi nibebare. Nsiimire hati nayenda buri munya Uganda okwekyebeza bukiri kare okumanya amagara ge oku gemereire. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.